Kole ke u hūfanga pē he ngaahi tala fakatapu tope ʻoku faʻa fakaʻatu pē mei he fale ni, ka tau maʻu maʻu palu ke fakahoko ʻetau polokalama haafe houa ko eni pea mo e kāingalotu Tohi Tapu, pea talitali lelei kimoutolu kotoa pē, houʻeiki mo e kāinga, tau faʻa felōngoaki he polokalama ko eni. ʻE ʻOtua Māfimafi, mau fakamālō kiate koe he kei maʻu e monū ʻo e taimi ke mau fanongo ai ki he leʻo ʻo e ʻAfiona he Tohi Tapu. Mau kole ke fakamolū homau loto, pea fakamaama homau ngaahi ʻatamai fakapoʻuli, pea ke ʻomi muʻa hoʻo kelesi ke lahi kiate kimautolu, ke mau tali angavaivai hoʻo folofola, ʻa ia ʻoku ne mafai ke fakamoʻui homau laumālie. Pea fakahinohino e meʻa ke mau tui ki ai mo e meʻa ke mau moʻui ʻaki, ʻia Sīsū Kalaisi ko ho ʻAlo ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Ko e polokalama ko eni te tau vakai ai ki he moʻua mamahi ko ē ʻa e Kalisitiane. Ko e taha e ngaahi ʻulungaanga ko ē ʻo e Kalisitiane, ko ʻene moʻua mamahi. Ngaahi taha eni e ngaahi meʻa ʻoku ʻikai ke faʻa talanoaʻi. ʻI he taimi ʻe taha ʻoku fai ko ē hono tuʻuaki e tali ʻo Sīsū mo e ngaahi meʻa pehē, ʻoku hangē ʻoku ʻikai ke tala mai ia kiate kitautolu, tali ʻa Sīsū, pea te ke fua ho kolosi ʻo muimui mai, te ke moʻua mamahi, ʻamanaki ʻe lauʻikoviʻi koe, ʻamanaki ʻe tāmateʻi koe. Ko e ngaahi meʻa ʻoku ʻikai ke talanoaʻi ia kiate kitautolu. Pea ʻoku ʻalu pē e taimi mo e ʻikai ko ē ke tau moʻua mamahi, pea hangē leva kiate kitautolu ia, ko e lotu ia ko e meʻa fakatupu koloa pē, tau toki vakai ki ai ʻanenai. Ka ʻoku mahino ʻaupito kiate kitautolu ia ʻa e pau ke moʻua mamahi ʻa e Kalisitiane. Ko e taha ia e ngaahi meʻa ʻoku fakaʻilonga ʻaki e Kalisitiane moʻoni, ʻoku fakamamahiʻi ia koeʻuhi ko Sīsū Kalaisi, koeʻuhi ko ʻene lea ki he folofola ʻa e ʻOtua, koeʻuhi ko ʻene pīkitai ki he folofola moʻoni ko ē ʻa e ʻOtua ʻoku tuʻu ʻi he Tohi Tapu. Kamata pē ʻenau vakai tautolu ia meia Sione, motu maka ko Pātimosi, tohi Fakahā, ʻoku lahi e tokanga ʻa e kakai, pe ko e hā ko ē e ngaahi meʻa naʻe fakamatala ki ai ʻa Sione. Ka ʻoku kamata pē ʻa Sione ʻo tala mai kiate kitautolu he vahe ʻuluaki veesi 9, ko au Sione, ko homou tokoua. Mahino pē ko hotau tokoua ʻi he lotu, mo e ʻinasi fakataha mo kimoutolu ʻi he mamahi, mo e puleʻanga, mo e kātaki ʻoku ʻia Sīsū. Naʻa ku nofo ʻi he motu ʻoku ui ko Pātimosi, koeʻuhi ko e folofola ʻa e ʻOtua, mo e fakamoʻoni naʻe fai ʻe Sīsū. ʻA ia ko e hangē ko e fakaʻuhingaʻi ki ai, ko e ʻuhinga naʻe fakatangaʻi ai ʻa Sione, ko e folofola ʻa e ʻOtua, mo e fakamoʻoni ko ē ʻa Sīsū Kalaisi. Ko e Tohi Tapu kātoa, naʻe teʻeki ai foki ke hiki fakafoʻou he taimi ko ia, ka naʻe lau e ngaahi meʻa ko ē ngaahi tohi ʻa e kau ʻaposetolo, ʻa ia ʻoku tuʻu he fakafoʻou, ko e fakamoʻoni ia kia Sīsū Kalaisi, ko e fakamoʻoni ia ʻa Sīsū Kalaisi kiate kitautolu, ko e Mīsaia ia, ko e ʻAlo ia ʻo e ʻOtua, ko ia ia ʻoku hoko mai ko e Fakamoʻui ʻo māmani. ʻA ia ʻoku tala mai ʻe Sione ko ʻene moʻua mamahi, koeʻuhi ko e Tohi Tapu, ko e kaungā mamahi ia mo kitautolu mo e puleʻanga. Ko e ngaahi siasi ʻe fitu ko ē tohi Fakahā, tau ʻilo mei ai, hangē ko e siasi ko ē ki Simana, vahe 2 veesi 10, ʻoku mahino kiate kitautolu ia, ʻoku ʻi ai e ngaahi mamahi ʻoku ʻene ke hoko ki he siasi ko eni ʻi Simana. Fanongo kaloa atu, ʻoua te ke manavahē he ngaahi mamahi ʻoku ʻene ke hoko kiate koe. Ko eni te u lī homou niʻihi, ʻoku te u lī homou niʻihi ʻe he tēvolo ki he pilīsone, ko homou ʻahiʻahi, pea te mou moʻua ʻi he mamahi ʻo ʻaho 10. Ka ke pīkitai kiate au ʻo aʻu ki he mate, pea te u ʻatu kiate koe ʻa e kalauni ʻo e moʻui. Folofola tonu ʻa hotau ʻEiki, fakafetaʻi pē ki he ʻOtua. ʻA ia, ʻoua ʻe manavahē. ʻOku te u lī homou niʻihi ʻe he tēvolo ki he pilīsone, te mou moʻua mamahi, ʻaho pē 10. Ka mou pīkitai kiate au ʻo aʻu ki he mate. ʻOku ke ʻilo pē ko e toko fiha te nau hoko ko e kau Kalisitiane, kapau ko e kosipeli naʻa nau fanongo ki ai, haʻu Kalisitiane, pea lī koe ki he pilīsone, pea te ke moʻua mamahi ngaahi taimi, kae ʻatu e kalauni ʻo e moʻui kiate kimoutolu. Ko e siasi ko ē ʻi Peakamosi, pea ʻoku ou ʻilo pē ʻoku ke kuku ki hoku hingoa, pea naʻe ʻikai te ke fakaʻikaiʻi ʻa e tui kiate au. ʻIo, naʻa mo e ngaahi ʻaho ʻo ʻAnitipasa ko siʻeku māʻata, mo siʻoku mateaki, ʻa ia naʻe tāmateʻi ʻi homou lotolotonga ʻa e potu ʻoku nofoʻanga ai ʻa Sētane. ʻA ia, siana ko ʻAnitipasa, hanga ʻe he ʻEiki ʻo lau ko siʻene māʻata, ko siʻono mateaki, naʻe tāmateʻi ia ʻi honau lotolotonga e potu ʻoku nofoʻanga ai ʻa Sētane. Ko hono moʻoni foki, ko māmani ia. Feituʻu ʻoku tau nofo ai, feituʻu tuʻu ai e siasi. ʻOku tau nofo he feituʻu ko ē naʻe siʻi tāmateʻi ai ʻa ʻAnitipasa. E potu, ko e nofoʻanga ia ʻo Sētane, ko e taloni eni ʻo Sētane, he ko ia e ʻotua ʻo e māmani ko eni, pea kapau naʻa ne tāmateʻi ʻa ʻAnitipasa, huanoa ʻene meʻa ʻe fai kiate kitautolu. Pea ko ʻetau feinga tau ē kau Kalisitiane, ko e meʻa ko ē ʻoku ui ko ē ʻe Paula ko ē he ʻosi ko ē ʻene moʻui, pea ne pehē kuo u tau ʻa e tau lelei. Ko e hā e tau lelei ko ia? He ko e moʻui ʻa e Kalisitiane, ko e feinga tau. Ko e tau e tau lelei, ko e tau e tui pīkitai, ʻoku lau ki ai ʻetau ngaahi himi. Ko e tui, ko e tau ʻetau moʻui ke tau pīkitai ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. He ʻoku haʻu maʻu pē Sētane ʻo feinga ke tohoaki kitautolu ke mamaʻo mei heʻetau tui ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Toʻo kitautolu mei heʻetau falala ki he ngaahi palōmesi tuku mai kiate kitautolu. ʻA e ngaahi palōmesi ʻoku tau pīkitai ki ai, ʻa ia ʻoku tau moʻua mamahi ai. Haʻu ʻa Sētane ʻo feinga ke toʻo e ngaahi meʻa ko ia. Sio ki he meʻa ʻoku talanoa ki ai ʻa Fakahā vahe 12 veesi 17, ʻa ia ko e fehangahangai foki ʻa e ngata mo e siasi. Ko e siasi, ʻoku fakasino ʻaki ia ʻia Fakahā vahe 12 e fefine ko ē, ʻa ia naʻa ne fanauʻi e kiʻi tamasiʻi ko e Mīsaia ia, te ne pule ki māmani ʻaki e sepita ukamea. Manatuʻi ko e lotu he ʻaho ni, naʻa nau ō mai nautolu ʻo talamai ko e kiʻi tamasiʻi ko ia ko e motuʻa Kōlea ʻi he taʻu 93 ko Shincheonji ko ē pe ko hai. Ko e faʻahinga lotu ia ʻoku ou fanongo ʻoku kau ai e kau Tonga ʻe tokolahi ʻi Nuʻusila. Ka ko Shincheonji ko Sīsū Kalaisi. ʻA ia ʻoku fāʻeleʻi e fefine, ko e fefine ʻoku ne fakasino mai kiate kitautolu e siasi. Ko e fefine ko ē naʻe talaʻofa ko ia. ʻA ia ko e ʻia Sēnesi vahe 3, ʻe hako e fefine, ko e hako e fefine te ne laiki e ʻulu e ngata. Pea ʻoku ʻikai ke lava ʻe Sētane e fefine, he ʻoku hanga ʻe he ʻOtua ʻo maluʻi. Ka ʻoku ʻita leva ʻe Sētane e fefine, pea ʻalu ia ʻo faitau mo e toenga hono hako. Ko kitautolu, ʻe fanongo ki he lau ki hono hako, pea ʻita e fuʻu ngata. Fakahā vahe 12 veesi 17. ʻI he fefine, ʻo ne ʻalu ke tauʻi hono toe ʻo hono hako. ʻA ia foki ko e hako e fefine, kuo ʻosi ʻave ki hēvani, ko Sīsū Kalaisi ia, ko ia ʻoku pule mei he toʻomataʻu ʻo e Tamai, ki he meʻa kotoa pē. Ka ko kitautolu ʻoku tau ʻi heni. ʻA ia ʻoku talamai ko e hako e fefine, ko kinautolu ʻoku fai e ngaahi fekau, ʻa ia ko kinautolu ʻoku nau tauhi e folofola ʻa e ʻOtua, pea piki maʻu ki he fakamoʻoni ʻa Sīsū Kalaisi. Folofola tonu hotau ʻEiki, fakafetaʻi pē ki he ʻOtua. ʻA ia, ko kitautolu ʻoku tau piki ki he Tohi Tapu. Ko kitautolu ʻoku faitau ki he fuʻu ngata he ʻaho kotoa pē ʻo ne feinga ke tāmateʻi ʻetau tui ki he Tohi Tapu, ki he folofola ʻa e ʻOtua. Manatuʻi ko e ʻaho ni foki ia. Ko e meʻa ʻoku hoko he ʻaho ni koeʻuhi, ko e ʻikai ko ē ke toe moʻua mamahi e siasi. ʻIkai moʻua mamahi pē siasi he ngaahi feituʻu ko ē ʻoku tau talanoa eni kiate kitautolu Tonga. Ko e ʻikai ke moʻua mamahi e siasi. Ko e meʻa leva ʻe ua ʻoku hū mai ki he loto siasi. ʻUluaki hū mai leva e angahala ʻi he loto siasi. Hū mai e angahala ke tuʻuloa e loto siasi. Meʻa pē naʻe hoko siasi ko ē ʻi Taitaila. ʻA ia ko Fakahā vahe 2 veesi 20 ki he 21. Ko e lea foki eni, ko e ngaahi tohi foki eni ki he ngaahi siasi ʻe fitu. Ko e tohi ʻoku fai ʻe Sīsū Kalaisi ʻaki hono Laumālie ʻo ne ʻave kiate kinautolu. Ko e tohi ʻa Sīsū Kalaisi fai mai kiate kitautolu. ʻOku totonu ke tau fifili maʻu pē he ʻaho ni. Kapau naʻe maʻu mai ha tohi ʻa Sīsū Kalaisi ki he siasi ʻoku ke kau ki ai, ko e hā e meʻa ʻe talamai ʻe Sīsū Kalaisi? Ke fanongo ki he siasi ko eni ʻi Taitaila. ʻOku ʻi ai e meʻa ʻoku ou koviʻia ai kiate koe. Ko hoʻo kātakiʻi ʻa e fefine ko Sisipeli, ʻa ia ʻoku ne taukave ko e palōfita ia mo ne faiako ʻo takihēʻi ʻeku tamaioʻeiki. ʻA ia ko e taha eni e ngaahi meʻa ʻoku tau fakaʻilonga ai kiate kitautolu. ʻOku fehangahangai ʻaupito e faiako mo e faifekau ʻa e kakai fefine ia. Pea mo e meʻa ʻa e Tohi Tapu. Ko e angahala ia. Ko e angahala ia ʻoku fakahingoa ia ʻe he tohi ko eni ki Taitaila, ko e angahala faka-Sisipeli. ʻA e kau ʻa e kau fefine ʻo lau ko e palōfita, ko e ako, ne akonekina ʻo ne takihēʻi siʻene kau tamaioʻeiki. Pea talamai naʻa ne tuku ha taimi ke nau fakatomala ai. ʻOku ʻikai ke ne loto nautolu ke fakatomala tafoki mei heʻenau feʻauaki. ʻA ia ʻoku ou tui, ʻoku ʻi ai e meʻa pē tuku ʻe he ʻEiki ʻa e siasi ke fakatomala. Ka ko e meʻa ko ē ʻoku hoko he siasi, hū mai e ngaahi angahala, ʻa ia ko e siasi ko ē naʻe ʻoatu ke feʻauaki, siasi ʻaho ni hū mai ki ai e faifekau ʻa e kakai fefine, hū mai ki ai e fakasōtoma ia, e ʻano tali fakasōtoma, pea haʻu ai mo e ngaahi angahala kehekehe. ʻA ia ʻoku tali foki mo e feʻauaki, ngaahi siasi ko Pilitānia, ngaahi feituʻu ko ē naʻe kamata mai e meʻa ko ē ʻoku tau tui ki ai, ʻoku lau ko e Uēsiliana, lotu Tohi Tapu mo e ngaahi meʻa pehē. ʻA ia, ko e meʻa ʻoku hoko, ko e hū mai e angahala ia ʻo tuʻuloa e loto siasi. Kae nofo ʻa Sīsū ʻi tuʻa, kae tuku ʻa Sīsū ʻi tuʻa. ʻA ia ʻoku hangē ko e siasi ko ē ʻi Leotisia, ʻi he ngaahi siasi ko eni ʻe fitu ko ē ʻo e tohi Fakahā. He ko e Fakahā vahe 3 ia pea ko e veesi 20. Ko au eni ʻoku ou tuʻu he matapā tukituki. Kapau ʻe fanongo ha taha ki hoku leʻo ʻo ne toʻo e matapā, pea te u hū kiate ia, te u kai ʻo mohe mo ia, pea te ne kai ʻo mohe mo au. ʻA ia ko e taha e ngaahi meʻa ʻoku ʻiloʻi ai ko ē ʻe tautolu, ko e hū mai e angahala ʻo nofo he siasi. Ko e ʻikai ke kei ʻi ai ha vā moʻui. So ko e fakaʻamu e ʻEiki ke hū mai, hū ki he loto e tangata, e tokotaha ko ē te ne hanga fakaava hono loto ki ai. Ka manatuʻi foki, ʻoku ʻikai ke pehē ko e ʻEiki ʻo tukituki ʻo tali ʻe tautolu. Manatuʻi ko ia naʻe ngaohi e matapā, ʻoku ne lava fakaava e matapā hotau loto. Ko e meʻa ke tau kole, ke tau kole ke fakaava muʻa e matapā hotau loto, pea hū mai. Pea hū mai ʻo ne tafi ki tuʻa e ʻuli mo e mousaʻa mei heʻetau moʻui ka ne ngaohi kitautolu ko hono palasi, ko hono temipale, ko hono nofoʻanga. Koeʻuhi ke haʻu ia mo ʻene maʻa, mo ʻene māʻoniʻoni ʻo ngaohi ʻaki ʻetau moʻui. Ke hoko ʻetau moʻui ko e maʻa ai ke tau, ko e meʻa ko ē, kuo ʻuli e siasi hū mai ki he angahala, pea ʻuli ʻetau moʻui, fonu ʻuli ʻetau moʻui, pea tukituki mai ʻa Sīsū ia mei tuʻa. Koeʻuhi ke hū mai ʻo toʻo e ʻuli mei heʻetau moʻui. Ko e meʻa ʻoku hoko ko ē, ʻi he ʻikai ke moʻua mamahi e siasi. Ko e moʻoni foki, ko e meʻa ʻoku hoko he ʻaho ni. Ko hono ʻuhinga hono tali e ngaahi ʻulungaanga taʻefakatohitapu ko eni, hangē ko e fakasōtoma mo e ngaahi meʻa ko ia. Ko hono ʻuhinga, he kuo ʻikai ke toe loto e siasi, kuo fakafisi e siasi ke kei fakamamahiʻi kinautolu. Ko Ko hono moʻoni kuo pau te tau puke maʻu ki he folofola ʻa e ʻOtua. ʻE kei ʻohofi kitautolu ʻe hotau fili. Ka tau fakaʻamu ʻe ke tau hangē ko māmani. Ke ʻoua te ʻohofi kitautolu ʻe hotau fili, ke tau lea lelei, ke ʻoua te fakatangaʻi kitautolu. He fakatangaʻi maʻu pē siasi ia, ko ʻene tuʻu he moʻoni ʻo e folofola ʻa e ʻOtua. He moʻoni ʻo e Tohi Tapu. Holoholo tangata kakai kuo pekia, ngaahi toʻu tangata, ko ʻenau tuʻu he Tohi Tapu. ʻA ia, ko e meʻa ʻuluaki ia, hū mai angahala, ko ʻene ʻikai ke fakamamahiʻi siasi, hū mai angahala ia, ʻo nofo he loto siasi, pea nofo heʻetau moʻui, ko e ʻikai ke toe, ʻikai ke moʻui hotau vā ʻotautolu mo e ʻEiki, ke nofo e ʻEiki heʻetau moʻui, ke ne hanga ʻo tafi e angahala ki tuʻa ʻaho kotoa pē ʻetau moʻui, pea ngāue hono Laumālie ke ʻai ke mate e angahala heʻetau moʻui. Pea tau fai pē ʻa e lotu fakatuʻasino pē, ʻo pē lotu mo e angahala heʻetau moʻui. Fai, ʻai, ko e ʻaho ni ko e uanga ko e kuonga, ko e ke ngāue fakafaifekau, fai pē ngāue fakafaifekau ē, ko e paʻanga, ko e langilangi, ko e sio koloa pē, ko e sio tāpuaki pē. ʻA ia, ko hono moʻoni, ʻoku fakaʻamu ke tau ʻai moʻoni, ʻoku siʻi e taimi ia ke kei, ʻai ke sai ki hē, sai ki hē. Pea ʻoku mahino te tau tuʻu he fakamaauʻanga ʻa e ʻOtua, pea ʻeke ʻe he ʻOtua kiate koe, ʻeke mai kiate au, ka meʻa naʻa ke ʻilo ai lelei ko eni, ʻa e folofola ko eni ʻikai te ke leaʻaki. Ha meʻa naʻa ke ilifia ki he kau taki. Ha meʻa naʻa ke ilifia hono fakalāngilangiʻi koe he konifelenisi, mo e fakavahefonua, mo e ngaahi fakatahaʻanga ʻa e siasi. Sio, ko hono ʻuhinga ia ʻetau lea e ngaahi meʻa ko eni. Koeʻuhi ko e ʻikai ko ē ke moʻua mamahi e siasi. Ko e ʻuhi hanga e siasi ia, kuo afe e siasi ia ke nau hangē ko māmani, nau foʻi nautolu he moʻua mamahi, hū mai leva e angahala ʻo nofo he lotolotonga e siasi pea fonu ʻetau moʻui he ʻuli. Ko e tuʻu ʻa Sīsū tukituki mai. Ko e meʻa hono ua, ko e hoko leva e lotu ko e meʻa fakatuʻu paʻanga pē. Ko e meʻa kumi tāpuaki pē. ʻA ia ko e kosipeli fakatuʻumālie ia, ʻa eni ʻoku malangaʻi ʻe he kakai ʻo pehē tafaʻaki ʻe tala mai, haʻu ʻo Kalisitiane pea ʻikai te ke toe puke koe ha mahaki. Hangē ko e ʻikai ke tau toe mate. Haʻu ʻo Kalisitiane pea ʻikai te ke toe folo foʻi ʻakau suka koe. ʻOfa mai ʻo folo hoʻomou foʻi ʻakau suka, mo e ngaahi meʻa ko ē. ʻOmai ʻe he ʻEiki e ngaahi meʻa ko ē ke tokoniʻi kitautolu. Manatuʻi ʻa Hesekaia. Naʻe hanga ʻe he ʻOtua e laʻi fiki. E ngaahi meʻa ʻo natula, ke fakamoʻui ʻaki hono mahaki fakasino. ʻIo, tau lotu pē kitautolu, tau fakamālō, ʻe hanga ʻe he ʻOtua ʻo ʻomai e poto ʻa e kau toketā ke ngaohi e ngaahi foʻi ʻakau mo e ngaahi meʻa pehē. Kiate kitautolu, ke fai ʻaki hono faitoʻo ʻetau ngaahi mahaki. ʻA ia ko e tafaʻaki ia ko ē taha, ko e faʻahinga lotu ia, faʻahinga Kalisitiane ia. Nau feina toe moʻua mamahi. Tokua ko e Kalisitiane ia, ke haʻu koe pea ʻikai te ke toe puke koe, pea te ke tuʻumālie koe, ʻe maʻu ho, ʻe lahi hoʻo paʻanga. ʻA eni ʻoku ngāueʻaki ia ʻe he kakai tokolahi he TV, mo e meʻa ke haʻu ʻo lī mai hoʻo vahehongofulu, ʻatu he ʻOtua e vahehongofulu, hongofulu, ngaahi meʻa pehē. Ko e ngāue ʻa e faʻahinga lotu, faʻahinga kosipeli ʻe fakatuʻumālie he mahino ko e kakai manumanu kitautolu. Ka mou sio ko e faʻahinga lotu ʻa e kau Fālesi. Meʻa naʻe lea ki ai ʻa Sīsū. Luke vahe 16, ʻosi e fakamatala ʻa Sīsū, ko e koloa kākā pē paʻanga. Fiemaʻu ke ngāueʻaki e koloa kākā ko ia ʻa kitautolu. Ke maʻu ʻaki, ke fakapapauʻi ʻaki ha kakai te nau kau ki he moʻui taʻengata. Ko e ʻuhinga naʻe ʻomai ʻe he ʻOtua ʻetau koloa. Ko e koloa kākā pē paʻanga mo e ngaahi meʻa kātoa ko eni ʻoku nofo holo ko eni. ʻOku kiʻi motuʻi fale mo e ngaahi koloa. ʻE ʻosi pē ia. ʻE ʻosi pē ia, ʻa e ʻaho ʻe tuku kātoa e ʻū meʻa ko eni, veve ko eni. He ʻikai te u ʻalu au mo ha meʻa. Ko e meʻa pē taha te u ʻalu mo ia, ko e mataʻikoloa kia Sīsū Kalaisi ko hoku ʻEiki ia naʻe nofo heʻeku moʻui ʻo ngaohi ko hono temipale, moʻui pea naʻe ʻai ke mate ʻeku ngaahi angahala. Pea ʻoku ou fakaʻamu au ke maʻu mo ia ʻe koe. He koeʻuhi he kapau ʻe ʻikai, ʻe hoko leva, ʻe hū mai leva e angahala ki hoʻo moʻui, hū mai e angahala ki he lotu. Pea kapau ʻe ʻikai te ke manumanu, te ke fai e lotu, ko e paotoloaki pe ko e tānaki pe ko e fakamaʻumaʻuluta pe hoʻo manumanu, hoʻo manumanu ki he lakanga, hoʻo manumanu ki he koloa, hoʻo manumanu ki he ngaahi tāpuaki, hoʻo fakaʻamu ko ē ke maʻu haʻo paʻanga. ʻA ia, ko e meʻa naʻe fai ko ē ʻe he kau Fālesi, Luke vahe 16 veesi 14, nau fanongo ki hono tala ko ē ʻa Sīsū ko e koloa, ko e koloa kākā pē ia, fiemaʻu pē ke tau ngāueʻaki ke maʻu ha kakai ki he puleʻanga ʻo e ʻOtua. Pea nau fanongo ki he ngaahi meʻa ko ē ʻa e kau Fālesi, ʻa ia ko e faʻahinga ʻofa ki he paʻanga, pea nau fingofingo kiate ia. Nau fehiʻa nautolu ai. Fehiʻa nautolu he fanongo ki he pehē ʻe he ʻEiki, ko e koloa ko e meʻa ke tānaki he māmani. ʻOku ʻikai ke ke haʻu ki he lotu, ʻoku ʻikai ke ke tānaki ha koloa mo e fale mo e hā fua e ngaahi meʻa ko ia. Mole ke mamaʻo. Ko e koloa ʻoku ʻomai ʻe he ʻOtua kiate kitautolu, ko e koloa kākā pē, ʻikai ke lava ʻo faʻo hotau loto fetaʻu. Lahi e mate he ʻaho ni, siʻi pekia niʻihi ko e ngaahi maheni, niʻihi naʻe ako ʻiate au, niʻihi naʻa mau tupu fakataha ke lau tohi faka-Sāpate. Te tau mate kotoa pē kitautolu. ʻIkai ke tau ʻalu tomuʻa ha meʻa, ʻikai ke ʻi ai ha koloa ʻe faʻo he loto fetaʻu. Ko e meʻa pē te tau ō mo ia ko Sīsū Kalaisi, ke ke mataʻikoloa ʻaki, pea u mataʻikoloa ʻaki. Ka mou sio ki ai, ko e lotu ko ē, ʻa ia ʻoku hoko pē lotu ko e meʻa fakatupu koloa. Ko e lotu faka-Sētane, ko e meʻa foki naʻe tala ko ē ʻe Sētane ko ē ki he ʻOtua ʻo kau kia Siope, talaange naʻe folofola ange ʻe he ʻOtua ko ē, ʻoku ke sio ki heʻeku tamaioʻeiki ko Siope. ki ha taha hangē ko ia. Talaange leva ʻe Sētane, he ʻoku ʻapasia Siope kiate koe tuʻunga pē. ʻIkai kuo ke ʻātakaiʻi hono fale mo ʻene meʻa kotoa ʻoku ne maʻu, ke tāpuakiʻi e ngāue hono nima mo ʻene monumanu ʻoku nau fehuʻi he fonua. ʻIkai kuo ke fakakoloa ia, ke tāpuakiʻi. ʻOku nau pē lotu ʻa Siope ka ko e koloa. So, he kapau ko hoʻo lotu ia, ko e lotu faka-Sētane, ko e lotu pē koe ki he ʻOtua ko e koloa. Ko e lotu pē koe ki he ʻOtua ko e moʻui lelei. Ko e lotu pē koe ki he ʻOtua ko e sai ʻaki hoʻo fānau. Ko e lotu pē koe ki he ʻOtua ko e maʻu e paʻanga. Kapau ko ia, ko e lotu faka-Sētane. Sio ki ai, ko ʻetau liʻaki pē ʻa e moʻua mamahi ko e folofola ʻa e ʻOtua, ko e fakamoʻoni ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi mo e folofola ʻa e ʻOtua, ko e moʻua mamahi ʻa Sione mo e ngaahi siasi ʻe fitu ko ē ʻo e tohi Fakahā. Ko ʻetau liʻaki pē meʻa ko ia. Ko e meʻa leva ia ko ʻetau lotu faka-Sētane. Tau lotu pē tautolu, ko e ʻātakaiʻi tautolu e koloa. Ka toʻo e ʻū meʻa ko ia, tau tafuli tautolu ki he ʻOtua ko eni. Mou sio ki he moʻua mamahi ko ē, naʻe kamata pē kau palōfita, kuo toʻo mai palōfita ko Selemaia, Selemaia vahe 15, ʻoku siʻi lea e palōfita, ʻoiauē kita ʻalā, ko ʻeku faʻē naʻa ke fanauʻi au ko e tangata fakakikihi, tangata fakalanga kē ki māmani kātoa. ʻOku pehē fakakaukau ʻa e tokolahi ki he polokalama ko eni, tokua ko e polokalama fakakikihi, fakalanga kē, tāufehiʻa, mole ke mamaʻo. Ko e ʻamanaki pē te ke sio ki he polokalama ko eni, ko e ʻofa eni ʻoku fai kiate koe, kimoutolu siʻoku ngaahi kaungā faifekau, kimoutolu e kaungā Kalisitiane. Ko ʻeku fakaʻamu ke ke ʻilo e moʻoni e folofola ʻa e ʻOtua, ke ʻoua te ke lotu loungutu pē. ʻO muimui noa pē ki he ngaahi tukufakaholo pē ʻa e tangata. Manatuʻi ko e ngaahi tukufakaholo pē ʻa e tangata, muimui ki ai e kakai he ʻaho ni, ngaahi meʻa ko eni hangē ko e ʻatā e konā ʻa e kau faifekau, ko e ʻatā ke faifekau e kakai fefine, mo e ngaahi meʻa pehē, ʻatā e fakasōtoma, mo e feʻauaki, mo e ngaahi meʻa ko ia, hū mai ki he loto fale ʻo e siasi, fai pē lotu ia ko ē ke maʻu, ke langa e fuʻu fale, tohi ʻa hoku hingoa ai, ko au naʻa ku langa e fuʻu fale ko ia. Ngaahi meʻa ko ē hū mai ko ia. Ko hono ʻuhinga, he kuo tau liʻaki ʻe tautolu, kuo tau hangē pē tautolu ko māmani, tau liʻaki ʻe tautolu e folofola ko ē ʻa e ʻOtua naʻe tonu ke tau puke tuʻu ki ai, ke tau moʻua mamahi ai. ʻOiauē kita. Kuo hoko pē koe ko e tangata fakakikihi mo e tangata fakalanga kē ki māmani, talaʻehai kuo u nō paʻanga atu pe u nō paʻanga mai, ka ʻoku kau kātoa ʻi hoku tuvangia. ʻAi, nau lauʻikoviʻi kātoa e palōfita. Pehē pē ʻe Sīsū, kuo pau e lauʻikoviʻi kimoutolu, ʻoua te mou ofo ai. Naʻe pehē pē naʻa nau fai ki he kau palōfita hangē ko ē. ʻOku hoko atu pē ʻa Selemaia he vahe tatau, he vahe 15 pē, ko koe pē ʻEiki ʻoku ke ʻafioʻi, ke manatuʻi au, ke ʻaʻahi mai, pea ke fai sāuni maʻaku hoku kau fakatanga. ʻOua ʻe ʻave au he fakatotoka ho houhau, ke ke meaʻi, ʻoku ou kātaki manuki koeʻuhi ko koe, naʻe fetaulaki mo au ho ngaahi folofola pea u kai ia. Pea naʻe hoko ho lea ko hoku nēkenekaʻanga mo e fiefiaʻanga hoku loto. He naʻe ui ʻaki au ho huafa, Sihova, ko e ʻOtua mouhosite. Naʻe ʻikai te u nofo ki he sō ʻa e kau kata, pe te u tomeʻe. Naʻa ku nofo toko taha pē koeʻuhi naʻe ʻiate au ho nima, naʻa ke fakafonu au ʻi he ʻita mamahi. Ko e hā ʻoku taʻengata ai e mamahi, pea matamatakovi hoku lavea, ʻo ʻikai ʻaonga ha faitoʻo. Te ke hoko moʻoni kiate au hangē ko e meʻa fakaʻamanaki noa, hangē ha vai ʻoku ʻikai ke tuʻumaʻu. ʻAi ke sio ki he laulau pē, laulau noa pē ʻa e siʻi hanu ʻa e palōfita hono ngaahi mamahi. ʻAnge folofola ʻa e ʻOtua ki ai pea kuo lauʻikoviʻi. Ui ʻaki e huafa ʻo e ʻOtua. ʻIkai ke kau ia he fakafiefia ʻo māmani. Nofo toko taha pē, nofo mamahi. Lahi hono ngaahi lavea. Koeʻuhi ko ʻene nofo folofola ʻa e ʻOtua. Tatau pē mo ʻeku fakamatala atu ko eni, ko e polokalama ko eni, lahi hono ngaahi lavea he nofo he folofola ʻa e ʻOtua. Ka ʻoku ou fiefia ai. Fanongo ki he lau ʻa Sīsū, Sione vahe 15, veesi 18 ki he 19. Kapau ʻoku fehiʻa māmani kiate kimoutolu, manatu naʻe ʻi muʻa ʻoua pē naʻa nau fehiʻa nautolu ʻiate au, he naʻa nau fehiʻa ʻiate kimoutolu. Ka ne ʻo māmani ʻa kimoutolu, pehē ʻe ʻofa ʻa māmani ki heʻene meʻa ʻaʻana. ʻUhinga pē ʻoku ʻofa ai e kakai ia ki he siasi naʻa nau tali, ko ʻetau feinga foki ke ʻofa ʻa māmani kiate kitautolu, ʻetau tali ngaahi meʻa ko ena, ko e totonu ʻa fafine, ko e totonu ʻa e kakai ke nau fakasōtoma, ko e ngaahi meʻa ko ia, ko e ngaahi meʻa ia ʻa māmani, hū mai ia. Pea ko hono ʻuhinga ia ko tautolu ko eni ʻoku tau tuʻu kai, ʻoku ʻikai ke ʻo māmani kitautolu. ʻOku fakatangaʻi kitautolu, fehiʻa māmani kiate kitautolu. Sione vahe 7, veesi 7. Pehē ʻe Sīsū, ʻoku ʻikai faʻa fehiʻa māmani kiate kimoutolu, ka ʻoku nau fehiʻa kiate au koeʻuhi he ʻoku ou fakahā ki māmani ʻoku kovi ʻene ngāue. Sio, ka tau tuku ʻo lea ko ē ki he siasi, ki he ngaahi meʻa ko eni ʻoku nau fai taʻehoʻo mo e folofola, kovi ʻenau ngāue. Ko hono ʻuhinga ʻoku fehiʻanekina kitautolu. Ko hono ʻuhinga ʻoku fehiʻanekina ai, ko ʻetau tuʻu he folofola ʻa e ʻOtua, pea tau lea ki he fonua, tau lea ki he fāmili, tau lea, ko e moʻoni tau lea ki he, tau lea ki he anga ʻo ʻai ke ongo e folofola ki heʻetau moʻui. ke tau moʻui. Sione vahe 17 veesi 14, kuo u tuku kiate kinautolu hoʻo folofola. Ko e ʻuhinga ena ʻa Sīsū ki heʻene kau ako, ʻene lotu fakataulaʻeiki fakaʻosi eni maʻanautolu. Kuo u tuku kiate kinautolu hoʻo folofola, pea ʻoku fehiʻa ʻa māmani ia kiate kinautolu. Koeʻuhi ʻoku ʻikai ʻo māmani ʻa kinautolu, hangē foki ʻoku ʻikai ʻo māmani au. Sio ki ai, meʻa pē naʻe fai ʻe Sīsū. Ne ʻomai ʻene folofola kiate kitautolu. Folofola ʻa e ʻOtua, folofola ko ē ʻi he Tohi Tapu. Fehiʻanekina ai kitautolu ʻe māmani. Ko e meʻa ʻoku ʻuhinga ai e fehiʻa ʻa māmani kiate kitautolu. Kapau naʻe ʻikai ke tau tuʻu tautolu he folofola ʻa e ʻOtua, kapau naʻa tau fakakaukau tatau pē tautolu mo māmani, toe faʻu ha faʻahinga teolosia foʻou ia tokua ke fakatonuhiaʻi ʻaki e ngaahi meʻa ko eni ʻoku tau ʻilo lelei pē mei he Tohi Tapu ko e ngaahi angahala fakalielia. Sio ki ai, kapau naʻa tau fai e meʻa ko ē ʻe ʻofeina kitautolu ʻe māmani. Ka koeʻuhi ko ʻetau lea folofola ʻa e ʻOtua, fehiʻanekina kitautolu. Mātiu vahe 24 veesi 9, pea te nau toki tukuange kimoutolu ke tautea mo tāmateʻi. Pea ko e fehiʻanekina ʻa kimoutolu ʻe he puleʻanga kotoa pē, koeʻuhi ko hoku hingoa. Sio, ko tautolu pē. Fehiʻanekina kitautolu ia, koeʻuhi ko e hingoa ʻo e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Mātiu vahe 10, veesi 17 ki he 20, kae vakai ki he kakai, he te nau tukuange kimoutolu ke fakamaau, pea te nau haha kimoutolu ʻi he ngaahi falelotu. Ngaahi falelotu. Ngaahi feituʻu ko ē naʻa tau pehē ko e feituʻu ʻe tali ai kitautolu, tau malanga ʻaki e folofola, ko e feituʻu ʻe talamai ʻe Sīsū ʻe haha ai kimoutolu. Haha ʻaki e papa, haha ʻaki e ʻelelo, haha ʻaki e lau kovi, haha ʻaki e lāunga, haha ʻaki e ngaahi kovi kehekehe. Pea ʻe taki ʻa kimoutolu ki he ʻao ʻo e kau pule, kau taki ʻo e siasi, ngaahi tuʻi, koeʻuhi ko au. Ko e fakamoʻoni kiate kinautolu mo e Senitaile. ʻA ia ko e faingamālie ke tau tuʻu fai fakamoʻoni maʻa Sīsū. Naʻe pehē pē tuʻu ʻa Paula he ʻao ko ē ʻo Sisa, ne fakamatala ko ē ʻi Tīmote vahe 4. Naʻa ne tuʻu he ʻao ʻo Sisa pea ne fiefia, maʻu hono faingamālie ʻo e fakamaauʻanga ʻo Sisa, ke ne fakamoʻoni ai ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Pea pehē pē hono taki kitautolu ki he ngaahi fakatahaʻanga ʻa e siasi, fai ʻetau ngaahi tukuakiʻi ki he ngaahi meʻa ʻoku ʻikai ke tau fai ʻe kitautolu. Koeʻuhi ke tau lea ʻaki e folofola ʻa e ʻOtua. He ʻoku ʻikai ke, sio, talamai leva ʻe hanga ʻe he Laumālie ʻo fakaleaʻi kitautolu, he hono taki atu kitautolu. Veesi 20, Mātiu vahe 10. ʻE ʻikai ko kimoutolu ʻoku lea. Ko e Laumālie hoʻomou Tamai ʻoku lea ʻiate kimoutolu. Sione vahe 15 veesi 23, ko ia ʻoku fehiʻa kiate au, ʻoku fehiʻa ki heʻeku Tamai foki. ʻA ia, fehiʻanekina kitautolu koeʻuhi ko e huafa ʻo Sīsū, ka ko ʻenau fehiʻa ko ē kia kitautolu, nau fehiʻa kia Sīsū, nau fehiʻa ki he Tamai. ʻA ia, fuʻu kakai lotu pē ia, mahalo te nau fehiʻanekina kitautolu. Kakai pē ʻoku nau nofo he siasi, mahalo ko e kau pīsope, kau faifekau, kau malanga, nau fehiʻanekina kitautolu. Ka nau fehiʻa kiate kitautolu, nau fehiʻa kia Sīsū, nau fehiʻa ki he Tamai. Sio, ʻa ia ko e meʻa mahuʻinga ʻaupito ke tau hanga ʻo fakatokangaʻi pehē. Sione vahe 15 veesi 20. Manatu ki he lea naʻe fai kiate kimoutolu. ʻOku ʻikai ha tamaioʻeiki ʻe lahi ʻene ʻeiki, kapau ʻoku nau fakatangaʻi au, te nau fakatangaʻi kimoutolu foki. Kapau ʻoku nau tauhi ʻa e lea ʻaʻaku, te nau tauhi mo e lea ʻamoutolu. ʻIkai ko e ʻamanaki au ia ʻe tauhi, ʻe tali ha taha e ngaahi lea ko eni. ʻOku ou fiefia he fanongo hono keuʻi e lea ko eni, e lea kovi ʻa e kakai ʻoku nau fai mai. Ko e fakaʻilonga ia. ʻOku ʻikai ke nau tali ʻa e ngaahi lea ʻa Sīsū. Kapau naʻa nau tali e lea ʻa Sīsū, te nau fanongo ki he folofola ko eni ʻa Sīsū ʻoku fakahoko atu he polokalama ko eni. Pea te nau tali, ko e fakaʻamu au te ke tali ʻe koe, ʻoku ke meʻa mai. He ʻoku ʻikai ke u tui ʻoku toe fanongo mai e kakai ia ko ē kiate kitautolu. Nau ʻosi ʻilo ʻenautolu e meʻa ʻoku tau lea ʻaki, pea ʻoku ʻosi tāmateʻi ʻenau letiō ʻanautolu. Mou fanongo kimoutolu, mou tali moutolu e ngaahi meʻa. Mātiu vahe 10 veesi 24 mo e 25, matala he ʻoku mahili e tamaako ʻene faiako, ʻumaʻā e pōpula heʻene ʻeiki. Mālō pē ʻo kapau ʻe fai ki he tamaako ʻo tatau mo ʻene faiako, mo e pōpula ʻo tatau mo ʻene ʻeiki. Pea kapau kuo nau hingoa pāʻusiʻi e tangataʻeiki ko Pelisipupe, huanoa honau kau nofoʻanga. Kapau naʻa nau ui ʻa Sīsū ko e pule ʻo e kau tēvolo, huanoa e anga ʻene sio ʻanautolu kia tautolu. Te nau lau mo kitautolu ko e pule kitautolu ʻo e kau tēvolo. Ko ʻetau lea ki he folofola ʻa e ʻOtua, ke akonaki, ke fakatonutonu, ke fakaʻilo hala, ke valoki ʻa e toʻu tangata, ke ngaohia ke māʻoniʻoni ʻa e kakai ʻa e ʻOtua. Ko e kāinga, ko e kau ʻaposetolo, Ngāue vahe 5 veesi 40, pea nau tui kiate ia, pea nau ui ange e kau ʻaposetolo ʻo haha. ʻO nau fekau ke ʻoua te nau toe malanga ki he huafa ʻo Sīsū, nau toki tukuange. Pea ʻalu ai kinautolu mei he haʻohaʻonga ʻa e Sanitalimi. Sanitalimi foki ko e fakatahaʻanga ia ko e konifelenisi ia ko ē ʻa e siasi. ʻAlu ai kinautolu mei he haʻohaʻonga ʻa e Sanitalimi. Nau fiefia koeʻuhi kuo lau kinautolu ʻoku nau taau ke ngaohikoviʻi koeʻuhi ko e huafa. Sio, ʻoku tau fiefia kitautolu. Ko hono ngaohikoviʻi kitautolu, hono lauʻikoviʻi, hono lāungaʻi, fai e ngaahi meʻa kovi kehekehe kiate kitautolu. Tau fiefia koeʻuhi kuo ngaohikoviʻi kitautolu koeʻuhi ko e huafa. Naʻe pehē pē naʻa nau ʻosi tolomakaʻi ko ē ʻa Setiveni, manatuʻi talamai, naʻa nau fai e toloni ʻo Setiveni, Ngāue vahe 7 veesi 59, ʻoku ne tautapa ange ʻo pehē, ʻEiki Sīsū, ke maʻu atu hoku laumālie, pea ne tūʻulutui ʻo kalanga leʻo lahi, ʻEiki, ʻoua naʻa lau e angahala ni kiate kinautolu, pea ne mohe. ʻIo, ko e meʻa, ʻoku ou loto maʻu pē mei he siʻi kakai ʻoku nau faʻa lāungaʻi, siʻi kau Māmonga, siʻi kau faifekau, kau pīsope, mo e kakai kehekehe ʻoku nau lau kovi mai kiate au. Kuo ʻosi lotu maʻamautolu. ʻOku ou fakaʻamu te mou maʻu moʻui. ʻOku ou fakaʻamu te mou fakatomala ʻe hanga ʻe he ʻEiki ngāue kimoutolu ke mou fakavaivai kiate ia ke mou maʻu moʻui ʻi hono huafa. He ko e sio ki he akonaki ko ē naʻe fai ko ē ʻe Paula, naʻe tokoniʻi ʻaki e loto e siʻi ngaahi siasi ko ē naʻa ne hanga ʻo fokotuʻu ʻene ʻuluaki fononga fakamisinale, Ngāue vahe 14 veesi 20, naʻa na toe foki mai mo Panepasa ko hono hoa ngāue, ʻo na talamai ʻe Ngāue vahe 14 veesi 20, naʻa na tokoniʻi ʻa e loto e kau ākonga, ʻa ia ko e kau ākonga foki e kakai muimui ki he ʻEiki. Pea akonaki ke nau tuʻu maʻu ʻi he tui, koeʻuhi kuo tonu ke tau hū ki he puleʻanga ʻo e ʻOtua ʻi he mamahi lahi. Tau lolotonga moʻua pē ʻi he mamahi lahi, ʻoku ʻikai ke talamai tokua ʻe toki ʻi ai e taʻu ʻe fitu ʻe moʻua ʻi he mamahi lahi, ʻoua te mou tui ki ai. Ko e kakai ʻoku ʻikai ke mahino ʻa e Tohi Tapu. ʻOku tau lolotonga, kapau ʻoku ʻikai te ke moʻua mamahi ʻi he taimi ni, ʻoku mahino pē ʻoku ke kau koe mei he tēvolo. ʻOku hū mai e angahala ʻo nofo ʻi hoʻo moʻui, pe ʻoku ke fai koe e lotu ko e kumi koloa pē. Ko e foʻi meʻa mei ua ʻoku hoko kiate kitautolu. He koeʻuhi ko e taimi kotoa pē ʻoku tau tuʻu ai e folofola ʻa e ʻOtua, te tau moʻua mamahi kitautolu, ʻa tautolu ʻalu ki he puleʻanga. Ko Paula, talamai ʻe Paula ʻi Kolinitō vahe ʻuluaki, naʻe lahi honau mamahi naʻe hoko kiate kinautolu ʻi ʻĒsia, he naʻe taʻomia kinautolu ʻo lahi ʻaki honau mālohi, pea talamai leva ko hono ʻuhinga e ngaahi mamahi, ke ʻoua te mau falala kiate kimautolu pē, ka mau falala ki he ʻOtua ko ē naʻa ne fokotuʻu e mate. Pea ʻoku ou fiefia, sio ki he tāpuaki e ngaahi mamahi ʻo e Kalisitiane. He ʻoku ne hanga ʻo fakamāsila, fakahaohaoa ʻetau tui, ka tau tui falala ki he ʻEiki. Talamai leva ʻe Paula ʻi Kolinitō vahe 12 veesi 10, ʻoku ou fiemālie pē ʻi he ngaahi vaivai, ʻi he ngaahi mamahi, he manuki, mo e masiva, mo e fakatanga, mo e ngaahi mamahi, koeʻuhi ko Kalaisi. He kau ka vaivai, ʻoku toki mālohi, ʻoku hā e kelesi ʻa e ʻOtua ʻiate kitautolu he taimi ʻoku tau vaivai ai. Ko 2 Tīmote vahe 3 veesi 10 ki he 12, talanoa leva ʻa Paula ki he kiʻi talavou ko eni ko Tīmote, ko ē te ne hoko atu e malangaʻi e kosipeli. Talanoa leva ʻa Paula ki ai pea ne pehē, ʻoku ke ʻilo fakapapau ʻeku akonaki, mo e anga ʻeku moʻui, mo hoku loto, mo ʻeku tui, mo e kātaki fuoloa, mo e ʻofa, mo e faʻa ʻūkuma. ʻA e ngaahi fakatanga mo e ngaahi mamahi naʻe hoko kiate au ʻi ʻAniteoke mo ʻAikoniume mo Lisita. Ko Tīmote foki ko e kiʻi tangata mei Lisita. ʻA ia ko e ʻuluaki fononga fakamisinale ko ē ʻa Paula naʻa ne fou atu ai, toe fou tuʻo ua atu ʻo ne maʻu ʻo na ō ai mo ia. Ka ʻoku ne ʻilo e ngaahi mamahi, e ngaahi fakatanga naʻa ku faʻa kātaki, naʻe fakamoʻui au mei ai pē ʻe he ʻEiki. ʻIo, pea ko kinautolu kotoa pē ʻoku loto ke moʻui anga fakaʻotua kia Kalaisi, te nau ʻilo ʻa e fakatanga. ʻIo, koeʻuhi ko ʻetau anga fakaʻotua kia Kalaisi, koeʻuhi ko ʻetau tuʻu he moʻoni e folofola ʻa e ʻOtua, koeʻuhi ko ʻetau kalusefai e ngaahi angahala ʻetau moʻui. ʻOku ʻikai ko ha moʻui fiemālie ʻoku tau faitau. ʻE lau ko ē ʻa Pita, 2 Pita vahe 4 veesi 12 ki he 14. Kāinga, ʻoua te mou ofo he ʻahiʻahi vela ʻoku ʻahiʻahiʻi ʻe kimoutolu, ʻo hangē kuo hoko ha meʻa foʻou kiate kimoutolu. ʻOua te mou ofo ai. Manatuʻi kapau ko ʻetau moʻui ko e faitau, ko e kau sōtia kitautolu. Fakaʻuta kapau ʻe ʻalu atu e sōtia ia ki he tau, pea toe lele ʻosi mai ia ki he komanda, fana mai e kau tama ia kamaka. Naʻa ke ʻalu ki he tau, naʻa ke ʻamanaki ʻe fana mai e kau tama, ko ʻetau ʻalu he tau ʻe fana mai e kau tama. Hangē ha tangata fuhu, ʻosi e teuteu tui hono leta fuhu, pea hopo atu ki he malaʻe fuhu. Pea haʻu e tama ko ē ke na fuhu, ʻo tuki mai e tama ʻoku lāunga e fakamaau, kuo tuki e tama. Pe ko ha tama ʻoku lele mo e pulu he malaʻe ʻakapulu. Manatuʻi kapau te ke lele koe mo e pulu, kae taliʻi koe ʻe tautea ia. Ka kapau te ke lele mo e pulu, ʻe ofi koe. Fakaʻuta kapau te ke lāunga koe, e tama ʻoku lele mo e pulu ʻa e station tau mālōlō, ke lāunga, fakamaau, kau tama ʻoku nau ʻohofi nautolu au. ʻA ia ko e ʻuhinga ʻa Pita, ʻoua te mou ofo, ʻoua te mou ʻohovale, ʻamanaki te tau moʻua mamahi pē. Koeʻuhi ko Kalaisi. Koeʻuhi ʻoku fakahā mai e langilangi ʻo Kalaisi, te tau fiefia mo ia ʻi ai. Kapau ʻoku manukia kimoutolu ʻi he huafa ʻo Kalaisi, ʻoku mou monūʻia, ʻoku nofo kiate kimoutolu e Laumālie, e ongoongolelei ʻo e ʻOtua. ʻOku lauʻikoviʻi ia ʻe kinautolu, ka ko e ongoongolelei ia kiate kimoutolu. Folofola tonu ia hotau ʻEiki. Fakafetaʻi pē ki he ʻOtua. Kāinga, ko ʻetau ngaahi mamahi. Kau Kalisitiane ko ē ʻi ʻIulani, ʻoku tau fai tau ko eni, ka ko e kau Kalisitiane ko ē ʻi ʻIulani, ʻoku te ʻuluaki fakamoʻoni kita ke te hoko Kalisitiane, te ʻuluaki fakamoʻoni ʻe mole ʻete koloa pea iku tāmateʻi kita. Mou pehē te ke fie hoko ha Kalisitiane ha fonua pehē, ke ʻuluaki fakamoʻoni ʻe mole hoʻo moʻui, ʻe mole hoʻo koloa, ka ke hoko ko e Kalisitiane. Siʻisiʻi haʻaku tui ki ai, ka ko e anga ia e moʻui ʻa e Kalisitiane. Kau Kalisitiane ko ē ʻi Siaina, ʻoku ʻi ai e pou ʻe nima ʻo te hoko ko e Kalisitiane. ʻUluaki ko e folofola ʻa e ʻOtua, te ke lau e folofola. Ua, te ke moʻui faʻa lotu. Tolu, te ke ʻamanaki ʻe ʻi ai e mana ʻa e ʻOtua ʻe hoko ʻi heʻetau lotu kotoa pē, ʻoku fai tali ʻe he ʻOtua ʻetau lotu. Fā, ko e ʻevangeliō. Nima, tali ʻe fakamamahiʻi koe. Mou ʻilo ko e meʻa mahuʻinga ʻaupito ʻoku talamai kiate kitautolu he Loma vahe 8 veesi 16 mo e 17. Kapau ko e fānau kitautolu, fakamoʻoni e Laumālie kiate kitautolu, ko e fānau kitautolu ʻa e ʻOtua. Pea kapau ko e fānau, tā ko e ngaahi ʻea, ko e ʻea ʻo e ʻOtua, pea kaungā ʻea mo Kalaisi. ʻO kapau ʻoku tau kaungā mamahi mo ia, ka tau kaungā hake ʻaki foki mo ia. ʻOku fakaʻosi ʻaki pē 2 Kolinitō vahe 4 veesi 17. Ko homau mamahi maʻamaʻa ni mo mole, ʻoku ne fakatupu maʻamautolu ha langilangi mamafa mo taʻengata, ko e meʻa fungani ʻi he fungani ange fau. ʻEiki, tau kaungā mamahi mo koe, tau kaungā hau mo koe. Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Mālō ʻaupito hoʻomou meʻa mai, mou meʻa ā, tuʻa ʻofa atu.